Tinggal do iti pagmasosyanan ng Santa Iglesia in kapesa ng Santa Maria Magdalena. Kambeda po din kaya katamong pansariling kapag nasan ganiting misa, pakiabetara naman po din makatuking intentions. In kapasalamatan na po ni Mia Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, Sally Francisco Seller and family, Nicole Ignacio. Kapasalamatan na naman di magmasusiking aldodang kibaitan, Reverend Father Daniel Baul, Nathaniel Herrera, Joy Kanda, Maria Alea Manese, Domingo Gutierrez. Special intention, Dietz and Nita David and family, Monet Gutierrez, Ning Torres, Gemma Lumba, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Resalina Tolentino and family, Jomel and Carlen Adona, Safe Travel, Avelina Bonus, Cristina Reyes. Para king malalagwang kapaldanan dari, Rolly David, Brother Pat Ahos, Rainier Supan, Ranilo Deirit, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Michael Alfaro, Alaysa Reintulio, Joy Manalo, Espiridion Kayanan, Bianca Marie Santiago, Mark Antonio, Megan Centeno, Felipe at Corazon Fardo, Mark Decliner Bayani, at Elmi Ronquillo. Para kingalananggang kapainawan ng kaladwadari, Domingo Senior, Adelaida, Domingo Junior, Leonardo, Magna, Angelo, Jesus, Maria, Allen, Magdalena, Pio, Sibok, Felino, Marshall Death Anniversary, Father Lorenzo, ating maldang kaladwa king purgatorio.
Kilagyan ng impahan po ng anak po ng Banal na Espiritu, ang grasya ng ginudang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal na Espiritu, mantabay kaya kaingan, At kaya kami may payabak kaya kayo po, payapayabak po ako. pesta na po ng sandang minunang may kasaksi, King Jesus magbiya, kay ba't ng mete, at itiyapin po'y Maria Magdalena. Nya bakata bebe tayong matampang pag masusyan iting kapag masusyan. Iting Kristya amin ang talapat sisyan ding kasalanan tamot manyad pantawad at pakalulu king apong gina. Ginong Jesus iking pagdulapanda ring sisisi at magbayong biye Ginoo pakalulu. Ginong Jesus, ikayong pepatawad, karing kasalanan ng Magdalena, Kristo, pakalulo. Ginong Jesus, ikayong may babayong lubos at gagawang bayong lelangan, karing makisan metong keka, Ginoo, pakalulo. Ing Diyos, sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, kimpangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alanganga, manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, ing anak mo, minuna ng pigkatiwala kang Maria Magdalena. Ing masiyang balita, ing kayang taman nyubling mebye. Kapamilatan din kayang panalangin at halimbawa, apasyag misana king Kristo, ing mabiyeming Ginoo, at misa na eldo, akit miya king ligaya. Tiyaduan mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo, ang anak mo, ang mabibi at magari kambemo at ng Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang ibad, king dalit, ding sablang dalit. King kakong kama, ning bengi, kakapkapangke impalsitan, ing poso ko. Panintunan ke dapot alayo, eke akit. Mibangon ko, ulinan nito at linibot ko king syudad, karing dalan at karing plazas. Peninton ke impalsintan ning puso ko. Peninton ke dapot eke ikit. Ding gwardya at agpwanda ko, king pamagrondara king syudad, at nga kong kit karela. Eye ikit impalsintan ning puso ko. Eko paman mirayo karela, inyang atuklasan ke, ing palsintan ning puso ko. Ano ning Ginoo. Ing kaladwa ko, mauya keka, o Diyos a Ginoo ko. O Diyos, ika ingka kong Diyos, tunera kang pagdulapan, ing mabilog kong pangatao, mauya keka. Ing kaladwa ko pag nasana ka, may ngari kong melangi at may ngaptak agabon, mau keka. Pahintulot mo ing akit da ka, king banal mong sanktuaryo. Pakit mo kako kaligayan mo't kayo pa yan. Ing lugod mong alangkupas, mayap yang epalak kening biyako. Inya pupurian da ka. Pasalamatan da ka, kaya kabaning biyako. Pasalamatan da ka, kaya kabaning biyako.
at manalangin ko keko. Ing kaladwa ko kumabsiyo, antimoning ating piesto. Dalitanan ko karing mga sayang kanto. Yan. Uling parati mo kong sopan, king lilong ding pakpak mo. Karin masayang dalit, keka eko bisang mikawani. Uling liligtas dako ring gamat mo. Sabihan mo na mo kay kami, O Maria, nanong ingikit mo king dalan. Ikit ko ing ligaya ning sinibling mebye Kristo, ikit ke ing kutkuta ng alang laman. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king may pabalita agpangkang sanwan. King aba kamarano ning mumunang aldo ning paraminggo, maralandum pa, mintaya king kutkutan ni Maria Magdalena. Ikit na king makalakoya ing batong takap ning kutkutan. Nyamilayat, mintaya kang Simon Pedro, at king metong alagad, pakamala ng Jesus. Nga nakarela, kinwari king kutkutan ng Ginoo at ay may balo ng nure binili. Makatalakad diyang manangis si Maria Magdalena, luwal ng kutkutan. Di no kuya kabang manangis siya't linawe kilub ng kutkutan. At inyang ikit, adwang anghel ama kaimalan maputi, makakaluklukla king pibilyanan king bangke ng Jesus. Ing metong king kabuntukan at ing metong king kabitisan. Kinande, babae, bakit kikyak ka? May kibat siya, kasi kinwaring ginuko at ekubalo ng nuredela. Pangasabi na niti, may likid siya at ikit na Jesus, makatalakad siya ka rin. Dapat yan nabalo king ito, Jesus. Kitna ng Jesus, babae, bakit manangis ka? Ninong panintunan mo? Bala ng Maria, yay ngardinero. Niya sinabi na, nung ikang kinangwa kaya, Ginoo, sabihan mo kanako nung numedela at kanan ke. Maria, nga ng Jesus kaya. Inarapan at sinabi na, Rabboni, nga nawari king Hebreo, Maestro. Mo ko tatangkilan, nga ng Jesus kaya. Huling ko pa pepaitas papunta king iba. Dapat munta ka karing kapatad ko at sabihan mo karela, king paitas na akong magbalik kang iba ko at ibayo, king Diyos ko at king Diyos yu. Inyapintala na lang Maria Magdalena ring alagad at sinabi na karela, ikit king Ginoo. At sinabi na karela, ing pasabi ng Jesus. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Gandang morning po. At feast day ko pala ngayon.
Oo nga, piyesta ko ngayon kasi Arnolfo Magdaleno ako. Piyesta ng aking patron saint, si Magdalena. Maria Magdalena, ang tinatawag na ang apostol sa mga apostoles. Kasi po ang kahulugan ng apostole, sinugo, pinadala. Ito yung insidente na pinadala ng Panginoon si Maria Magdalena para balitaan ang kanyang mga alagad, mga apostol niya na siya'y buhay. Kaya siya tinawag na binansagang the apostle to the apostoles, to the apostles. No? At sino nga ba si Maria Magdalena? Sinasabi na 7 mga demonyo ang itinaboy o pinakawalan ng Panginoon sa kanya. Ang tingin ko po kay Maria Magdalena ay parang isang obra maestro ng Panginoon mula sa basura. Ngayon po pinapalutang ang there is money in garbage. At pinapalutang ngayon ng from garbage to gold. No? At alam niyo po ba, ang nangunguna dyan sa tinatawag na from garbage to gold ay ang Sweden. Ang Sweden ang number 1 na kumikita sa basura. Ayon sa historia, no, noong 1970s, marami ring basura sa ginagamit para sa ibang kagamitan ng mga recycled materials. Ang nangyari po, alam nyo, nagkulang pa ang basura ng Sweden. Nag-import pa siya ng basura mula sa artificial na grass, no, na inilalatag ko minsan sa mga football fields, no, mga recyclable materials yan, no, na recycle. Na yung akakalaing mga basura, patapon, pero ang Sweden, nagamit pa niya at binigyan ng mga bagong anyo yung mga basura at ito'y naging gamitin pa. At ganito ko po nakikita yung mga santo tulad ni Maria Magdalena. Sila'y mga parang mga patapon, mga basura. Pero ganun pa man, siguro kung may pinakamagaling mag-recycle ng pagkatao ay ang Panginoon mismo. Yan naman mga maraming sumunod sa Kanya. Makikita po natin lahat ay mga binansagang mga makasalanan, no? May mga masamang nakaraan. At kabilang na po dyan, tinitingnan natin, si Maria Magdalena. Kaya ito pong mga santang ito, para mga works of arts ng Panginoon. Mula sa mga basurang nilikha ng Diyos, mga taong nagwala o kaya nagbabad sa kasalanan,
ginawang basura ang sarili, whether intentionally or unintentionally, magagawa pa rin po niya magpahanggang ngayon sa bawat isa sa atin. Kaya gaano man tayo kadaming mga kasalanang nagawa, nagtampisaw man tayo sa kalokohan at kamunduhan, God could work wonders in us at ipapakita ang kanyang kapangyarihan, ang kapangyarihan niyang pagmamahal at makapagpabago sa ating lahat sa pamagitan ng kanyang biyaya. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pintimang kailingan. Sa bawat panalangin, sabihin natin, Ginoo, dakayanan mo kami, king pangasubi ng Mebye Kristo. Ginong Jesus, binamong masampat gimpanan, ing obra ning igpa mo, inyaring mapagbalat kayong amasika na natao, inawos da kang lapastangan, ipanalangin mi keka o Ginoo. Mapamakalulong igpa, pepakayapan mo ing sablang uring sakit, dapot ding tao, pinakura ka king metong karamol domal akros. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Mayupayang talapanatbos, anyang inyang makapako kaking krus, malyari mong alupig ding keka manalipusta, dapot pepatawaran mo la, sopan mo keng mamatawad, ipanalangin mi keka o Ginoo. Sinubling Mebye Ginoo, kapamilatan ning binyag, gewa mo keng anak ning igpa, palabungan mo ing kasalpantayanan mi, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ngeni adwanta mo ing sarilitang kapagnasan. Ipa ding makiketasan na tao, tingyande at king kasalukuyan, ere pa buring tanggapan ing kaya kang anak. Ami katawan-tawan ting karelang talapanatbus. Ike sana para timiyang papasyag anting kekengari at talapagigtas, ya amabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Kami,
kay pakamalang kapatad, baniting kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, si Panglubos mayupaya. Tangga para sa aning ginutin daon karinggamat mo. Ikapurit kaligaya ng kayan lagyo. Hindi katamit ka sa plalat, king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, pamimiglalang, tanggapan mo reting ayin, ayam pang mi, king kapigaganakan kang Santa Maria Magdalena. Ing kayang mong lugod, pamanyamba, tinggap ning kekang anak, aginu, manggaman, king alanganga. Ing ginu manatilia kay kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong ginu, a Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan dakang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangangad lubos mayupaya. Ing ligay ring santo, ligay mo muna man. Potang parangalan ming karelang merito, parangalan ming sarili mong kalam. King biera keti king yato, diren mo king atularan mi. King pamakisamakda, karimbanwa, ipagkalug mo ke kaming karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da, para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mo king sikanan at kambilan. Iting maulang kapulungan, daring talapatutu, agyagan da kesan ang sumulong king tagumpe, ban makirake karela king korona ning alang kapapusan na ligaya, kapamilatan ng Jesucristong ginumi, ulinita kamberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kekang. Banaling ginu, Diyos sa mayupaya, itmuyeng banwa tingyato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad dyan daratang kinagyuning ginu, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating ayin king espiritu mo, bahan para kaya kami, manyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Baya may daong kusang lu, king pamaylasa at kamatayan, kinuaning tinapet, pepasalamat tsakeka. Pirasane binyene karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nat kananye. Tingin ka na akong katawan, amidawon para kay kayo. Makanya mo naman kay balingapunan, kinuaning kalis, pasibayang pepasalamat kay ka. At binyening kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Iting kalis ting ka na akong daya. Hing dayaning bayo talanganggang tipan. Ami bubu para ke kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran na ring kasalanan. Taptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyabli ng ebyen ing anak mo, darami kaya kay ting tinapin, ing beting kalis ning kaligtasan. Dayon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangbabayang pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yatu, ban meganap ya kilugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Gana kamula naman, ding kapatad ming pepaynawan at maninayang sabling niya, ading sablang mayangon na biye, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biye lang hangga, ban kaya benang Maria, ing birhenin doon ng Diyos, kambe ng San Jose king esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupat kay malmong kaburian, king kakabaning panawun, purindakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak.
King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman, King alanganga. Ngayon manalang tamit mong kapanaligan at lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipami, ayat subanwa, isang banyay lagyo mo, datatya kami kayarian mo, ipamintuan ng lugmo, kaya tisulip at tibanwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiyam mo kaya kami, king aldongen, ampuan ipatawad mo, kaya kami ding salami, kaya ka, anting pamamatawad mi, karimi kasala, kaya kami, mga yamo kaya paisaw, tintukso, ikabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong ipagkaloob, ing kapayapan, king panabon mi, bag king kasaupan, ing kaya kang pakalulu, parati kaming may kabos, king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo ing kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman, king alanganga, ing kapayapan ing ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. Di po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan, kapayapan. Lalako, king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, ang lalako, king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, ang lalako, king kasalanan ng yato, biyam mo kaya kaming kapayapan. Yung malugod at maganakatang ginom, ing kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, noon tamong kimbirana kaniting banal ng komunyon. Ginuwek matampang tanggap kaya ka, dapat sa kisming amana mo, kumayap na. One
Siglot tao po para king Horacio Imperata, panalangin king panauning masipit akagutgutan king West Philippines Sea. Adwan tamo ing grasya ng Diyos, king kapamilatan ding panalangin ni Birhen de los Remedios, ban kambilan at ipamingwani ilabat tamo, nga tamong manalangin itamongan po, o ginon Diyos alubos mayupaya, biglalang king banwa at yato, king biga at karing dayat malat. Baga na kamo kaming balikdan, ikaming anak mo, kareting isla ng Pilipinas at oknangan mi. Angini mibabalot king kagutgutan, dikil king dayat malat ng Pilipinas, bandang albugan. Manalangin kami kaya ka para king kapayapan, kanitang dakering isla at danaman mi. Manalangin kami banding pamiyamano, dikil kaniti, may pakibatan la, king kapamilatan ning hustisya, at kagalangan karing karapatan ding tao. Manalangin kami king alasan ng kasiran ang magawa, karing kaya kaming lelangan mo, king dayat malat mi, asan, corals, at karing kakarinanda. Manalangin kami para karing kaparaming Pilipino, amagbante karing isla at dayat malat mi. Ilisya mula karing natural at gawang taong sakuna. Malagud a Diyos, ikay makapagmulalang miglalang kaya kami, ikay maganakang babi kaya kami, karing mangayap abage. Itubod mo, ingkaya kang banal na Espiritu, ning kabiasnan at pamanalastas karing pamuntok mi, ban masampat ding ari ng lunas iting krisis. Kambenin tetagan at king itindiwa ning pamiadwanan amano. Sopan mo kami nga naman natiling tapat karing amano mo at mapamitnong pane king kaburian mo. Iti aduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Lalam na po ning kaya kang kayampunan, magsakdal kang magkanlong ko, o banal ay dunin Diyos. E mo sana pisasawili ing aklismi kaya ko, karing pamangailangan mi. Nune pa naman ikabos mo kami, karing sablang peligro. O baligaya at kanuwanan ng Birhen. Santo Cristo del Perdon, ikaridad. Birhen de los Remedios, patulunan mi. Talakad tao po. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ing sakramenton tinggap mi, kat manakesana aking mismong tapat alugod, ape panatili kang Maria Magdalenang tutong malapit kang Kristo, aginumanggaman king alangangga. Ing ginuman natili ake kayo, bendisyonan na kayo ng Diyos, may paintuto, ing ipa, amponing anang, amponing banal Espiritu, may arinig kaya katang kapag masusya na may atana, laguran tayong Diyos at ing kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, Maya Poras. Gandang araw, maraming pong salamat. Salamat. Sa Quezon, Betida, Karing